Shalom. Selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Sada program sian huriata marhite pembangunan pengadaan rumah dinas pendeta ima na tapatupa setiap sektor marede ede puji-pujian. Hamima amang inang nasian sektor Sion. Jala on nama terakhir nasian sektor alania manginang raudur mahita manupahi huriatta asa tercapai sudah terlaksana aka program-program di huriatta ima di pengadaan rumah dinas pendeta Oma Hami nasian sektor Sion.
tema amanginang di panupahomuna tuhuriata ima di persembahan lagu pujian na dibuat tunisa sektor Sion debatama nama masu-masu hita saluhutna ruas ni HKBP Cimanggis. Amin. Shalom. Selamat hari Minggu kantate madihita saluhutna. Adorong suta buka par minggota jumulo mahita martangiang nahohom di bogasar rohata ganup martangiang mahita. Amin. Tapuji Tuhata, mari demaita sian nomor 500 ono 10 sada. Marhite-hite goar ni di bata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di porbadia, na tumupalangit dohot tanoon. Amen. Eddeon hamuma di Jehovah eddenay baru, anu nga dipabahin ibana akahalongangan, nung nga dipabotohon Jehovah hatuonna, nung nga dipapatar ibana hati Quranna dia dopan niya kasipili bigu, nung nga ditupahi tangas siya munna na badiyay ibana. Haleluya. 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 Martangiang mahita.
Ale amanami na di banua gijang, disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion, asa disegai aka ulaon ni si polisi. Say padungo mahami marhite-hite todim na badiay, asa unang tarpedem hami di bagasan dosa, alay asa monang hami sa hatro di ujung, jala asa mardame hami sa leleng di tanaon. Pai masahat hami Tuhan uluan na surasuda, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredde hita. Patik ni debata di minggu taslarion, dienet sian patik paunopon, dohot lapatanna, songonon ma didok disi, tapai hutihut ma di bogasan rohata ganup. Patik paunopon, unang ho mamunu, dia do lapatan ni, oddo. Ikut dihabiari rohata di bata, jala ikon holong rohata di bana, asa unang hita olo mabai sai tunasa na mangulu. Ikon roha panguluhod do rohata dinasa na mangulu. Ido sahatna atong rak mangidugo meta do pani debata mangulahon na hobar tu patik nai. Ali Tuhan debata say parguguy mahami mangulahon na hobar tu patik mi. Amin. Maredde hita. Tatopoti ma dosat tanda kodangi tua dopan di debata martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na di banua gijang.
para siroha na sumurung midahami, uparatutu jala hutopoti hami do dosa dohot pangalasyon nami na godangi di julum. Tatap hami, marhite-hite asini roham, jala sesa madosa nami sa luhut na, arani pakokop ni anak kaholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Amen. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesan ni dosa. Songon dohatan ni Tuhan Jehovah, nunga pola hupasisi aka pangalosim songon obun, jala songon obun manorop aka dosam, say mulak mahotuau, ayaw do si paluaho. Hasangapon mari debata na digijang. Amen. Maredeta. Turpuk epistel di minggu tasradion ima nata surat di pangukapon opat memuka maisian ayat walu satu ayat 10 sada tajahama marsikat soring sian hamima na perjolo pangukapon opat ayat walu 1:10 sada adong diganu parngulu na opati onom habok kabong nabe namar mata do nasida humaliang dohot di bagasan dang maradian nasida Arya dohot borngin maddok nabadia do Tuhan debata si gonggom saluhutna nong adong hian si parngului na naing ro Si ilengon akka ului hasangapon dohot hamulia teon tu ibana nahundul di habangsay namangulu rodi salilin. Jaloma manukap situa na 20 opati di jolo ni nahudul di habangan ni di sobama parngulu si saliring-liring nai di piakon ma tupal nasida tu jolo ni habangsay uhut maridok rap mahita dia 10 sada ale Tuhan debata nami natamado ho majalo hasangapon dohot hamuliaon on dohot hagugon ay dito paholo sa luhutna inorhon ni lomo ni roham upain majadi akay jala tapodong ido sahatna martua doa kana tumangihon hata ni debata jala naupeopsa amin tabi gema ede puji-pujian na sinwarahon ni ina Kamis.
Diudu di mamuse ina Esther.
marede hita. Tidakon ma hapor siyaw tay songon na tidakon ni dongata sa hapor siyaw di sadok portibion rap ma hita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosa na tumopa langit dohotano au porsea di Jesus Kristus anak di debata Jahoba na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian siya tod di porbadia adorang soha bubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na matetar pajal do ibana di hao pinorsilang na tuat tubanua toru dong ditanom na mulak mangulu diari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamon ni debata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pay mamulak sugot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di toddi porbadia jalarong sada huria na badia huria hatopan ni ala Kristen aka na badia dohot di hasisan ni dosa dohot dihatai na madok mulak mangulu sugot daging ni halak nang mate dohot dihanguluan na sora suda amin. Tapi gema ada puji-pujian na sinuarahon ni ama huria.
Tabegema tikting namasa dohot na nang sipamasaon di tonga-tonga ni Huriata di Minggon. Tabegema tikting namasa dohot na nang sipamasaon di tonga-tonga ni Huriata di Minggon. Tapahom makainang, amanginang tapahom. Horas madihita saluhutna. Selamat hari Minggu. Tapai hut mah tikting na meragam di Huriata na sa mingguan. Minggu tanggal 15 Mei 2022. Na parjolo goarne mingguta. Goarni mingguta sadarion minggu kantate lapatanna endehon hamuma di Jehovah ende naik baru tertulis di Pesalmen 10 ayat sada. Topik mingguta merende mahamu di Jehovah. Nomor 2 kebaktian sekolah minggu. Kebaktian sekolah minggu di Patupa Marhite Jum mulai pukul 10 tolu WIB link Jum di Sangihon Marhite Group Parhalado Manang sektor. Nomor tolu kelompok sektor dohot mangisikur tu parmingguon tanggal 22 Mei 2022. Di minggu pukul 7.30 sian sektor Sion, Roma, Kolose, Korintus. Na mangisikur ina Kamis, ina Ester, in ama Salom. Di pukul 10 sektor Betani, Galatia, Filipi, Kanan, namangi sikur, ina Deborah, ina Hana, ama Huria, dohot ama Jericho. Di pukul 10.05, sektor Nazaret, Judea, Efesus, Bethlehem, namangi sikur, naposo, dohot remaja. Popaton pertanyaan sektor. Di hari Selasa tanggal 10 Mei 2022 pertanyaan sektor di Patupa di Gerejata dohot acara live streaming mangihiton link na disangihon marhite parhalado di grup WA na adong di sektor ta. Tapatupa masuk pukul 20 asaria mahita madohotisa. Palimahon pilihan bulanan dohot iuran diakonia sosial. Boy mara tajaha di acara na adong dihita. Ponopon pertukaran pelayanan firman HKBP Distrik 28 Deboskap. Di hari Minggu ta sadarion di Patupa HKBP Distrik 28 do Deboskap do pertukaran pelayanan firman. Namar jamita di Huriata nasogot di pukul 7.30 ima pendeta Ebenezer Nababan STH Sian Huria Pilladuta. Di pukul 10 sadarion inang pendeta Rinta Loris Yanturi MTH Sian HKBP Sukatani. Di pukul 10.05 pendeta Rahmat Tua Munte MTH pendeta pensiun jala pendeta ta Immanuel Panjaitan MTH tu Huria Pilladuta. Suang songoniman nang pendeta Esron Tampu Bolon MTH tu Huria Harpet City. Di nomor selanjutnya papungu amplop distrik gue mata jahara di acara na adong dihita. Pawaluhon dak danak nasorang. Di hari Selasa tanggal 26 April 2022 di basa-basahon tuhata dosa dadak danak boru di tonga-tongani keluarga Jeffrey Mario Raja Guguk inang Lamtioza boru manulang sian sektor Kolose hipasdo danaki suang songoni nang natorasna. Selanjutnya pertanyaan lansia. Di hari Selasa tanggal 10 Mei 2022 di Patupado pertanyaan lansia di Huriata mulai pukul 10.05 pinangidoma tu sude ruas ni Huria naung lanjut usia manang lansia asa Roma dohot di pertanyaan ini. Pasapulohon mangisi Google Form
pelaksanaan ibadah sekolah minggu tatap muka. Disapkapi huriat tado laho patupahon ibadah sekolah minggu secara tatap muka dibaheni pinangido matu akan natoras ni sekolah minggu asarade laho mengisi Google Form persetujuan pelaksanaan ibadah sekolah minggu tatap muka na disangihon ni guru sekolah minggu. Pas 10 sadahon papungu amplop diakonia sosial. Di hari Minggu tanggal 22 Mei tahun 2020, papungu pelian amplop diakonia sosial dohita tapasahat ma di bagasan las nirohata. Pas 10 hon maka tidakon haporsiaon manang peneguhan sidi. Ulaun maka tidakon haporsiaon manang peneguhan sidi tu parguru malua angkatan tahun ajaran 2020 sada sahat rodi tahun 2022 tapatupa di tanggal 26 Juni 2022 ujian tulisan tanggal 12 Juni 2022 ujian lisan rap dohot natoras tanggal 15 Juni 2022 retreat mengikut parguru malua di tanggal 22 Juni sahat rodi tanggal 24 Juni 2022. Pasa puluh toluhon tajahama di acara na adong dihita. Pasa pelopat torop ni nama dohoti parmingguan tanggal 8 Mei 2022 godangna 700 ono puluh sada halak. Pasa 15 hon ruas nama ulang tahun. Ulang tahun kelahiran 26 orang. Ulang tahun pernikahan 4 keluarga. Padita dohot parhalado HKBP Cimanggis Pasahaton. Selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode tanggal sia sahat rodi tanggal 15 Mei tahun 2022 jalahatani debata na pasikopon lasni rohamuna tersurat di poda tolu ayat 16 di tanganna siamun do tangan gajang nyumur jala dihabirang nado hamuraon dohot hamuliaon. Pasa puluhan nopon pelian bulanan manang tahunan torop napasahaton pelian bulanan dohot tahunan di bagasan minggon pitu keluarga godangna 2.050.000 rupiah. Pasa puluh pituhon pelian iuran diakonia sosial torop napasahaton pelian diakonia sosial di bagasan minggon sian 5 keluarga godangna 525.000 rupiah. Selanjutnya keuangan gereja kuria 15.877.500 pembangunan 2.110.000 rupiah tu pusat 1.406.000 rupiah jumlah 14.475.000 rupiah. Molotung adong pelian na tercatat manang salah redaksi akka peliani asa dihubungi matu parhalado rade dohami padenggaton songonima tikting namasa dohot si pamasaon di tonga-tongani huriata nasa minggon. Saya dipasu-pasu tuhat tama peliani bahen sangap di guarna moliate. Tapi gema de puji-pujian nani pasahat ni ama salom.
Maredehita siya nomor 110 itu huta papungu pilihan sadaa dohot sadebe. debatana sumurung sian salu naroha. Ima mangarajai hati-hati doh pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Horas madita saluhuna. Aka amang inang sasitonggang apiga-piga hali haminian marsaor pasahaton barita nauli di tongani huriat tahun. Alai resmi di bagasat tikyon ala tukar pelayan
firman Tuhan di distrik 20 da Boskap. Jala mungkin piga-piga kadongan nunga manadahami alai ulido moluhupa tadaho kami diri nami tu hita salhukna. Unang adongan nunga kana sukun aisin naking inang padite nang pete tangga dunia kita. Alai rekok do patadaho nami ya au padita rintalori borusya turi. Amatta na mangalap marga si manulang. Tunga di bahasa-bahasa Tuhan pak danak. 2 bawa 2 boru. Jalan nunga 2 kuliah. Sada SMA, sada SMP. Jala kami tinggal di HKBP Sukatani, melayani di HKBP Sukatani. Songoni marap sautik perstadan siak kami anggiat adong nama lubuk tartok nate. Ala samarga do tami. Atar songoni do alak Batak. Hamuna kena hinaholongan itu hatta Yesus hatta ni debata barita nauli di minggu tasadarion minggu kantate tersurat di 2 Musa 15 ayat 10 sia rodi ayat 20 sada. Songonom madidok disi. Ai bongot tu bagasan laut dohoda ni raja Parao do akahuretana rodi parsihudulna. Jadi di pasuang Jehovah ma aka aek ni lauti mangalikupi nasida. Allah yang gohalak Israel mardala dinama hiyang donasida di tonga-tonga ni laut. Dungi di tiup si Maryam boru panurirang. Iboto ni si Aron odap sada di bagasan tanganna. Jala ruar sude akka buru-buru marudur-rudur. Manghutton ibana marsi tiup odap nabi. Jadi maredde taripar masih Maryam tu nasida. Maredde mahamutu Jehovah. Ai marmulia si tutudo ibana. Hoda dohot parsi hudulna diusopon tu bagasan laut. Disido sahana. Hamuna kana hinaholongan itu hatta Yesus topik ni mingguta sadario didok. Maredde mahamu di Jehovah. Tarbarita do halak Batak paredde. Ido molo tapai hutihut 3 hali di edisi Indonesian Idol. Saya halak Batak do. Nah di peringkat pertama. Manang soi tu peringkat kedua. Jala molo adong halak na asing, suku na asing rupani ya sesuku na asing alai omakna tong buru Batak. Luar biasa do. Jala tahilala talenta na nilehon ni debatadoi di hita halak Batak. Jala nauli do namareddeon. Ai di namaredde hita edde itu menjadi ekspresi dari jiwa kita. Ekspresi dari apa yang ada di dalam hati kita. Ido akamang inang molo sahalak na berbunga-bunga rohana. Edde di pasti edde sukacita. Manang molo sianede rohani mahudo ate molo las rohani ama manang ina tari dari sianedena pitoredok ma marulopo lop tondiki ainong dito bus Jesusi imalas ni rohana alay suang songonido dan sebaliknya moluju rohana molo adong arsak ni rohana tari dari totong sianedena dan mungkin iba na mangit di humarulupulok melujuk rohana. Amarasing. Alay turaha marok. Ikon Yesus dodong aku sahalak. Kupasti songoni ma. Ede na irpani. Jala aka amang inang. Semoga dang songoni aka ina di huriat tao nate. Adong rupani madok songonon. Adong ede ni aka inaw ni naganuk bulan. Edena molo minggu pertama ala ibarudo pe majalo gaji rupani sian baru majalo gaji aka ama tu pinasa di pasahak do rupani tu akaina ahama edena diro golas ni rohado au dingolukon atur golas ni roha di mana dungi minggu pertama minggu kedua amorot tong sautik nga di bait tu cicilanon amoru mese tuang sikola ni danak
Mulai ma edena muse pasu-pasu kami oh Tuhan. Dungi minggu ketiga nggak habis. Atau roti ngai tinggal. Roti ngai hian nama. Ahama di edena di sini. Pasu-pasu tongosonmu ido katami. May mana tong. Dungi minggu pau patonina. Habis besude. Dalam Yesus kita bersaudara. Isi do saudaraku sabu mamijam. Semua kadang harus kisah songoni atek kenang. Tapi itulah, karena lagu itu ekspresi jiwa kita, ekspresi pengalaman hidup kita. Jala luar biasa do, nama rede. Jala pola adong do, bapak gereja madok songonon. Litu do simbolis dibain nama rede. Ibu to hamu do litu nak kamanginang, mau lihat mah. Ala gudang kope madok daku boto ina, mau litun. Hape niteliti marupani tempat dan tanggal lahir nak dangi boto litun. Tempat dan tanggal lahir dulu sanggul balige si borong-borong amang tahe hape litu pedang di boto winaroha. Lari do simbolis di bayane dei. Dangi kainang akamang enaki molo marsak kita kamarede hita. Itor labok gorohatta. Dang robe simbolis itu hati-hati tei. Molo mared de rohani hita di namarsa rohata labok marohata mur mahol soni rohatai dang yak kamanginang takot holan au songoni sude do rahita songoni alandi nang adong becela untuk iblis masuk ke dalam hati kita, ke dalam diri kita. Bahkan ketika kita sering bernyanyi dan bernyanyi memuji Tuhan, iblis pun akan lari. Bahasa taruh songoni adong go mungkin perdolok sanggul iso. Jadi hudok go tutu na litu simbolis. Molo gudak kita marete. Uju melayani kami di dolok sanggul. Gereja Guarna AKBP Hutagur Reso Immanuel. Di gerejaon pergudungan ni gereja perbedaan. Ibu tahu datang perbedaan, kuburan. Sudah kuburan. Bahkan gereja di gijangi kuburan itu dibongkar. Jabu nami pe kuburan tu, di gijangi kuburan tu. Bahkan ketika mobil manaruhon alat-alat tu lama bangun jawi usok mabanda alani berarti kuburan kan ngahya di lubang. Jala hamido perjolo disipat di taresot, hamido perjolo mangingani bagas uriyai. Ketika rupani jol mama doa. Seram dui, seram dui jawi. Di si halak inang pedita setiap kaamang dua madak dana kol lahir di si. Taboto do kondisi ni ina na sedang melahirkan, kondisi ni ina na sedang mengandung, lemah kan? Dah mungkin harung na kuat. Alai huhakui do litud do simbolisi sani, litud do begui sude sani. Ay so hiya arung manangah hatu hami. Habis sude jol mangame biar, ay buhadu jawi, buhadu di si buhaina. Alania juk do marede rohani di sidangi. Tiap hari kon marede do hami si. Tiap hari kon marede martangiang. Jala to hodo HPI. Litud do simbolis di bain ede. Alayo ede rohani mate. Unang ede rohana. Molo rohana nong torirok marap adang nabi no to biu. Tu dia mano ang rapin na roha kan. Terajane na muse. HP hula-hula na roho. Ang nabi no to biu. Ayah hadoon na roha. Alay di bayan ede rohani litud do simbolis. Tung tutu si tutudo di bagasan ekspresi na dinggado hita mulo marede. Alanido uban na tahamulateho di tonga ni huriyata hubilangi ma ede nakinga di acara minggu tahun 12. Luar biasa kan? Maret deh tanah kaningan selengi dengan doa alai gudang dui ede masa jumlo bihita. Hape jamitan nong molo sanga 20 menit hubaira gejangi jamitan inang 4 tahun. Adong na uduk-uduk. Adong na mahumasa sumabay pa na buti-buti.
Alai memang nyanyian itu adalah alat yang paling bagus untuk menyampaikan pesan. Pasahaton pesan na benar-benar menggugah roha, menghidupkan iman dan menghidupkan kehidupan kita sehari-hari. Ayang gujamita kora nongolo doha to pemuluba. Aleng gujamita ni aka edde ni amanak king tung tabukan. Nungatakas di botoho dani dok nila. Tertaingot terus kan? Taingot selalu. Jala memang atau dohita mangatusi sesuatu alani na dipasaha marhite edde. Molo tahayati edde tainak kaning luar biasa. Hamunak kana hinaholongan di bagasan Yesus Kristus minggut tadi bagasan tikyon di do kantate edde ho kamuma edde nai baru di Jehovah. Bahasa kemarin dehita tu Jehovah. Taida maditurpukta sadarion. Maredde do bangso Israel. Nani uluhon ni si Miriam panurirang parupuani. Iboto ni si Aaron doho si Musa. Di naung haruar nasida manaripari lau Arun takas do di ida nasida habal gaon huaso halongangan na pinatupan ni debata hati hanasida haruar sian Misir sahak nasida di topi ni laut Aruni dangadong jalan na asing na ikoboluson nasida semua buntu. Hape nung ngaro pasukan ni Parao muse ay baru pikiran di si Parao. Buasay ko kupalua na sida. Isebe nagabi hatoban nami. Di bahin si Parao do pasukan hureta. Pasukan perangnya yang hebat dan luar biasa. Pakai kuda, pakai senjata yang hebat. Laho mangabak na sida. Asa mulak muse tu Misir. Bangsa Israel toho di topi ni ay arungi. Alay nung ngaro muse. Pasukan Parao neng manakup na sida. Tangarong bisa si tongadalan na asing. Jalan buntu yang mereka hadapi. Tetapi bagi Tuhan tidak ada jalan buntu. Tuhan berfirman kepada Musa. Musa. Patol-tol. Tukok mi. Dung di patol-tol si Musa tu kok nai bola dua maaiki. Gabe songodorpi maaiki kiri kanan mardalam manasida. Jalan ngajonok pasukan ni Parao. Alai di bait debatado golap si malolong nasida. Asa gabi bingung nasida tu dia do dalan si topasonna. Dang boy di huton nasida dalan ni bangsa Israeli. Alai dung taripar nasida. Buka masih malolong na sida di ida ma nunga merdalan HP bangso ni debata di lau Aruni dohot di tano na koring di huton na sida marupani alai laos di sima di papatar debata naikot talu do huaso ni portibion huaso hagugu dia pi sian huaso ni debata gabe di hanyuton aiki masude pasukan di si Parao laos mate. Marni dai halonganga buluni tung di ojar hapor siaw na tugu. Pitor hehe do si Miriam. Dungi romu si kaparopuan marudur-udur masibuan odap nabe. Rebana bahasa Indonesia. Mared detari parmana sida sia nasa rohana marlas ni roha mamuji debata ala ni balga ni halongangan na pinatupan ni debata di tonga-tonga ni ngulu na sida. Aka amang inang molo disukuk kita nuaing. Ya dope dihilalahmu halongangan pinatupan ni debata di tonga-tonga ni ngulum. Adong dope ya kamang inang. Mungkin bayangan kita halongangani ikosongan nama sana tu bangsa Israeli naking ma. Oh jangan mengharap harus seperti itu kamang inang. Sahat tu tikyon halonganga bulud dungulut tau. Dang halongangan amang inang nasugu buhi tadungo siya podo mata.
Modo pita na budari do tenang. Dungi tikina so taboto deh. Alay di patungo Tuhan hita siap pudo mata. Na lebih halongangan dope nekon aku nota. Lapatan na molo merjaji hita neng laut tu suatu tempat iko suguk menuguti. Dabo itu tiba-tiba dungo mahita. Jam 5 hita neng berangkat. Alay asal persiapan. Jam 4 boy itu tiba-tiba hita dungo. Dah halongangan doi. Ise madot dang halongangan ni. Banggo so di suwe debata halongangan ni di ngulum. Di paso hita murum sa ro di saliling-liling na. Dang robi tu gereja sonari kan. Bahkan per gereja nama ro tu jabuta. Mangedehon sonang nai. Halongangan. Dah halongangan doa ka amang inang. Tabolus pandemi COVID-10 sia. Lebih kurang 2 tahun. Kita sudah merasakan sarupa doa tamu akamang inang. Betapa mencekamnya. Terlumobi alani parian. Delta parian ini. Halongang bulun. Buih hita sonari hipas. Halongang bulun bolo buih hita mulak musim merminggu. Di bagas coroon. Tung haci do pakilala atana subuh merminggu itu bagas coro. Nang pedi do online. Tak koto gabiarong nasonang rohana na online ni. Alai berbeda situ tuh. Halongang do di patupa di bata di pardalanan ni ngulutta. Alani iko naeng songo si Maria mi hita do akaparupuani marudurudur hita lau mamuji de bata pasangapot de bata. Marudurudur ma hita rotu garijo. Lahu pasangapot Tuhani. Mau lihat ma adong naking taba punguan ina Esther. Na baru do BBG husukun inang nakaninga. Nang pehurang baga do PED rupani. Alai jangan jadi surut. Berarti kita ingin semua untuk bernyanyi memuji Tuhan. Ya ada orang pengalaman rupani songoni. Ternyata di punguani adong dongan nama doa. Amata dui, unang maroh to marede. Edang baga suara am. Memang gabi mudur renata amat tahun. Alani dongan nenaking. Alai sengok-ngok dah roh di rohana. Alani suatu waktu hidup ibadah matu hami pedita. Lu udah baru aku nang. Alana lu mau dur aku nang marede. Alai memang jujur dang baga suaraku. Pitur dok tuau nang maroh to maredina. Gabi alani ma dang ngolau be marede. Aka amang inang. Nah pasangapot Tuhani bukan karena kecantikan suara kita, kebagusan suara kita. Alai rohatta perbagasan neng mamuji debata ala makatidakon hasangapon hamuliaon hagugun ni debata halongangan na pinatupan ni debata idu hita rolau pasangapot debata. Nang pete kamang inang rikok do ikon tapadinggan suara teh. Apalagi kepaduan suara. Manang adong song leader di Huriata mace uli alana memang molo bagak do ede cami tadu itu akana tumangihon semangat ma sudah gabelas roha lam hehe maha persiaon mabege gas do ita merguruhon ede yate unang dohok merkur rupani hape dakya dohok merguru imana mana gai gabi tong ma dakolam manegay paredeoni manegay parsaurani alani aha ayarong gondong madok ay basi sedo marede ape sumar gurin na to hodun yan nani dok nai alay sipata molo paro kupe bu dinamarsak kita pasti gabi oloma tede horupani ede na menghibur rohata jala patugu ka porsyata dinalas perohata songonido molo share ni ede taboto aleng ko seboto do share ni ede dang mukina ke de honi manang songon na hiarok kubereng gisa ada huria dang adong song liderna hape adong edei naso diboto ni per minggu rupani kasi adong go edei na maul aladang diboto sude rupani gabero para gedda manguluhon edei olatong gabe marno ti mana wahama bolo marno marede di gereja edang noti hatani bui benon ni si parao dang adong bebenon ni akka
halak misir lahu mangaluba nasida asa mulak tu parhato banoni dung tari nasida sian laut Arun itu mereka sudah menjadi hidup baru kata dengan laut Aruni aka amang inang laus pengot to kita dui pangalahon na say mulak tupudi pang tata matujolo olarong pek kana salpuah kana hurang dina perpudi mari kita evaluasi untuk memperbaiki ke depan jala nunga masuk kita tunggulu ne baru alani di bagasan ngulu ne baru pare alani pangalahoni yari boto hamu kana dilias ngani percuma retung pungan nama ini na ngadang nang mangaliai percuma di pungan ina hape sahala ngadonian ali ima pertibion murah madok sidonon na alani ikut punguar rupani saragam songon kor amon alani aha ro ina nasing warna pink mawahin kan apa sila hudai ina na asing se biru oma masih warna hijau mabah dang cocok angadong baju kudai rencana nanaing marseragam alai gabi meragam langsung jadi harmoni ngulutai marhide edeta nahoba edeta natai deho di bagas coroi imanang pergerakan doho perdalanan ni ngulutta asa menjadi hidup yang harmonis hidup nai baru na harmonis di hadapan di debata alai molodang sadalan edetai ima hidup yang false hacik do si pariota mabigi suara edet na falsate garuna pati buhu penak kaningan sa piloja amang ina ester nak kaningan ala pati buhu sautik hacik si pareo mabigi terlebih hidup yang false sotung dileai halak punguani sotung dileai halak huriai sotung dileai halak debata ala ni pangalahot tanah false sehingga hidup kita hidup yang harmonis hidup yang membangun tubuh Kristus di dunia sangat madebata ditangi hojol ma edetai bah tabuneyate kodoh doa tu punguan esteriba tidak parsauran napi maceta buina iko sahat itu sih una kolan edeta buna king alai parsauran ede homa ede nai baru di Jehovah amin martang yang maita mulai tema di Tuhan di hatam nabadiai nang hutang yok kami asa sai huedeo kami ede nai baru marhite parange pabahena doho pangalahon nami pikiran nami rohan nami naho bartulo moni roham gabi kami lau menata nang parange pakata iyo pabahenan nami asa ho bartulo moni roham marhite hite gabi ngolu na markantate mangolu nami na pasanga pokok na mangidehon edere baru di Jehovah ganu pari ganu tiki pasu ma saluhu ruas ni huriam HKBP Cimanggi sot Tuhan pasu kolon nasida si ganu pari mama parbuehon parbue na gudang jala asa di boto nasida totong pasahaton hamulaton na tuado pam nang songoni dia kanakon nami ditongan ni huriamon sian na met saha rodina magudang seho mamangaramot sehe asabui nasida Tuhan laho mengikuti akka parsikolan inahuida hami do nabui ramotan nami nasida tap ni gugu nami do nabui donganan nami nasida itap ni gugu nami do nabui sarihonon nami nasida alayang goho Tuhan takas do di idaho ganu pari ganu tiki manang di dia pihak kanakon nami takas doi di panatapom aka amang inang setua sudi tahe namarhobas melayani di hurion nasohagwar kami marsada-sada sailehon semangat gogolas ni roha di nasida makubasi huriami asalam patar harajomu di portibion jalamar sangapo siatonga-tonga ni huriamon ale Tuhan de bata amanami namar sakap huriamon naeng membangun bagas inganan pangaradiun diakana posom namarhuba si tonga-tonga ni huriamon asiroham Tuhan saya patulus may jala ukap rohani akan maduma ukap rohani akan sudiran ni bagas ni huriami asa marhite-hite tulus akan di boto nasida Tuhan laho pasol hotto dirina tuho
Ale Tuhan de bata manami. Tatangnya kon maha piliata. Ale de bata amanami nadi banua gijang. Hodo harorwan ni saluhu sile holeo nading Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami nadi banua gijang sai pinar badia maguarmu, sai roma harajom, sai sauk malomo ni roham di banua tongos songon nadi banua gijang. Leon matuhami sadarion hanguluan siapari, sanami songon panesanami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togi hontu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Saur hon madamena tu todim. Ala subuhi tamar sijalangat do pihak kamang inang sian salu perhaladu namar hobas di bagasan minggu ta sadarion pasatai matuita selamat hari Minggu madita saluna. Tuhan Yesus memberkati. Amin.